Владимиром Николаевичем был наполнен Миннац до краешков. Он смеялся так, что слышно было во всей округе. Ижкарысь Эшъяськон юртын йӧскалык политикая азьвыл министрез Владимир Завалинэз буре вайизы. Солэн вордӥськем нуналаз 7 ар талэсь азьло армян йӧскалык огазеяськон шахмат турнир радъян ӵектонэн потӥз. Я не знаю, какими словами выражать свои чувства, чтобы точную оценку давать этому человеку. Мы всегда говорили и повторяем, он для каждого народа был сыном своего народа. У нас межнациональная вот история во главе Владимира Николаевича Завалина. Это одна из прекрасных времён межнациональных отношений. Шахмат пӧлъёс сьӧрын ӟучъёс, бигеръёс, армянъёс, азербайджанъёс, Удмурт Эллаысь огъя 18 выжы калыкъёс но 36 командаос. Ми но тани, поръёс, отчы весь пырылӥськом. Уже витетӥ арзэ командамес вайиськом. И туж со кельше. Вот именно со марым, посвятить каремын Владимир Николаевич Завалинлы. Туж умой уж лэсьтӥзы вот армянъёс, вот именно солы посвятить карыса сыӵе марым, шахматный турнир ортчытӥзы. Но отчы пырисько тани каждый национальный, культурный автономный, ну, национальный общественной организациысь марым, любители шахматы. Спорт вожвылъяськон луэ ке но политикалэсь палэнын, та ужрад ӵапак со сярысь ик вера. Шахмат турнир огазея Удмуртиысь пӧртэм выжы калыкъёсты. Соин вормисьёсты татын пусъё ке но, туэ нырысетӥ луизы белорусъёс, валтӥсез мукет — эшъёсын пумиськон. Лена Слесарева, Марина Зябина, Фанзиля Салихова, «Иворъёс».